Floyd Mayweather's back. Do you guys care? Do you guys care? He is fighting in an MMA fight against a guy by the name of, let me get this guy's name right. Hold on. Let me get his name right. Mikuru Asakura. Mikuru Asakura. And this is one of another one of Floyd Mayweather's exhibitions to make some money, to beating up on people for millions of dollars. I mean, hey, listen, if you can make $1 million beating up on some guy, then, go for it. But let's go back and watch a little bit of this press conference. I don't want to show the whole thing because it was pretty wild. But then again, I think I am going to show the whole thing. So have you guys seen it? Have you guys seen it? Well, we're going to go watch it. So you've been warned. And then we're going to close the show out talking some Jake Paul and Anderson Silva and some Devin Haney versus Tank Davis. So take your time out, like the video, subscribe. It will be in English, but they will be doing translations as well. The fight is supposed to be taking place on RIZIN 38. Because it's Japan, it's going to be on the 24th and the 25th here. I don't remember. How does that work? It's going to be on the 25th. And I'm going to be covering it because, hey, I'm a Floyd Mayweather guy. So I'm going to be covering all Floyd Mayweather fights. But yeah, all right, take your time out. Like the video, subscribe. Let's go check this shit out. 埼玉アリーナで行われるスーパーライズン38、9月25日の大会のアナウンスがあります。スーパーライズンで日本では一番有名な絶大な人気を誇るファイター朝倉未来選手の登場です。That's the dude he fighting. I'm gonna buy this shit. I buy all Mayweather exhibitions. And finally, ladies and gentlemen, それからお待たせいたし the ま best した。お ever 迎えください。 undefeated in 史 50上 fights 初めて Please 無 welcome 敗 Y'all の know me. I'm a degenerate. I'm gonna buy anything. 達成した50戦50勝史上最強のボクサーフロイド・メイウェザー選手です。 Gentlemen, welcome to our press conference. 皆様記者会見にようこそいらっしゃいました。まずは、選手お二人からコメントをいただきます。まずは朝倉未来選手お願いします。こんにちは。朝倉未来です。My name is Mikuru Asakura. 9月25日は、メイウェザーの顔面に強烈な一撃入れたいと思います。May 25th, I plan to put a really big fist and a palm in his face. Oh, he talking shit. Poor attention didn't talk shit. Thank you very much. はい、ありがとうございま And す。 now, comments from それでは Floyd フロ Mayweather. イド・メイウェザー選手からもコメントをいただきましょう。まずハワイの人々に今回の記者会見を開いていただいたことに感謝を申し上げます。スポンサーの皆さんにも、そしてまたナンバーワンスポンサーにも感謝を申し上げます。皆さんにはこの試合ぜひ注目していただきたいと思います。日本には私何度も行っています。日本は素晴らしい場所です。エンターテインメントの素晴らしいものがあるとても楽しい国です。日本でまた楽しみたいと思いますし、試合でもベストを尽くしたいと思います。日本で皆さんを楽しめるような試合をしたいと思っています。日本でも前回試合をさせていただきました。今回もまた素晴らしいチャンスをいただきました。皆さんに心から楽しんでもらえるような試合をしたいと思います。ライジンの関係者の皆さん、そしてスポンサーの方々に、そしてまた関係者の方々にも感謝を申し上げつつ、日本に行くことを楽しみにしてます。日本では最善を尽くします。
At this time, we would take questions from members of the press. Raise your hand, a microphone will come around, and please say your media outlet agency. And will anybody with questions from the press? First question. 質問をお願いします。 最初の質問、どなたでしょう。 Floyd, you fought フロイド・メイウェザー選手に、質問です。 Kyle Shinen, Hawaii News now. Floyd, you fought in Japan before, and you know 日本には以前にも行かれているということなんですが、前回と同じような結果を期待していますか。何が起こるか誰にも分かりません。まあ、日本には素晴らしいファイターが過去30年いろいろなファイターが育ってきました。皆さん素晴らしい選手たくさんいます。朝倉選手は今日本でも最高の選手だと聞いてます。ただフロイド・メイウェザーもボクサーでは世界最高と言われてきました。最高の選手同士が戦う試合になります。ファイターに関しては私は全て尊敬していますし、一番のレベルで戦えるように私も準備をしていきます。最高のレベルというのは世界タイトルマッチ、オリンピックのようなレベルで戦うということを私は常に考えています。最善を尽くして戦うだけです。ありがとうございます。次の質問ありますか。マイクを待ってから。ブライアン・ヤジマと申します。メイウェザー選手に質問です。日本での前回の試合ですが、100数十秒でした。同じような結果を期待してますか。それは分かりませんね。結果がどうなるかは試合をしてみないと分かりません。見ている人も分からないんではないですか。予測がつかないのが試合なんです。ただ私は自分のスキル、自分の才能を信じて戦うだけです。今回は朝倉選手とこれだけスキルのある選手、才能のある選手と戦えることを大変光栄に思ってますし、いずれにしても結果は9月25日に出ます。まあいろいろな相手と戦っていますが、相手もメイウェザーだと思ってかかってくるわけですよね。まあおそらく誰でもメイウェザーと戦う選手は緊張すると思います。彼も緊張していると思いますが、彼はベストを尽くしてくるでしょうし、私もベストを尽くします。左側の方に今マイクが動いています。フィリポと申します。KH インターナショナルニュースです。まずはメイウェザー選手に質問ですが、どちらにいらっしゃいますか。ハワイでの MMAの現状、今どのように見てますか。まあ私、格闘技に関しては常に興味を持っていますし、そしてハワイでの状況というものも注目をしています。まあもちろんこうした MMA というのは一発でキャリアが終わってしまうようなそうした過酷な試合もあります。ボクシングはそれとはまた違ったスポーツでもある、まあそうしたところの違いというところはしっかりと理解しています。次に CEO ですが、Y'all know I'm gonna be here watching this shit and doing videos, so I'm not even talking shit about it. Your message to the fighters that you're having ハワイ tryouts の for? ファイター、トライアルを受けるファイターへのメッセージは何かありますか。 primary demographic that you're looking for? どのような選手層というところをターゲットに絞っていこうと考えてますか。はい、日本語でいきます。英語で訳してください。いずれにしても本当に今回あさってトライアウトやります。9月1日、もうすでに50人以上のハワイアンのヤングハワイアン、もう未来のチャンピオンたちが集まってくれてるんで、もちろんそこでいいパフォーマンスを見せてくれたハワイの選手たちに来年やるライジンの大会の切符はもちろん用意しますし、早ければもうすぐにでもライジンとして契約をしてファイトするチャンスを作りたいと思います。I'm very excited to have the tryouts coming on September 1st. As of today, we already have 50, one of the youngest and strongest fighters out of Hawaii signed up, and we're very excited to do this. These tryouts will lead to a ticket to the actual tournament next year, but also if they are very good and they're very potential good athletes or fighters, I am looking to sign them as soon as possible.
でもちろん定期的にやっていこうと思ってますんで、もう来年の夏ぐらいを大会予定してますけど、そこまで本当にハワイの人たちとハワイの MMA 業界の人たちと一緒に共に働きたいとそう思ってます。So leading up to the tournament next year, my goal is to work closely with the MMA community over here and to build a relationship and make sure that we have a successful tournament as possible. One more question. Why is it important for RIZIN? We appreciate you guys bringing your promotion here, but why is it important for you guys to come to Hawaii? なぜ行うことが今重要なんでしょうか。ハワイで行う意味は何でしょう。これはさっき沿線の話にもあったんですけども、日本人が本当にハワイを愛してます。本当に多くの我々がRIZINが日本からハワイに来ることで、ハワイの経済、観光産業、It's $30. 観光産業がかなり落ち込んだとも聞いてますんで、そういうものに貢献できるRIZINが来ると、たくさんの日本人の観客、オーディエンス、ファンをですね、一緒に連れてくることができます。で、ハワイ州の、観光局の人たちともいろんな話をしてますので、ハワイの経済活性化にも一役買える。で、もう日本人が最も愛するこのハワイが、我々は世界への進出の第一歩、足掛けとしてはベストプレイスとそう思いました。So first and foremost, Japanese people, we love Hawaii very much. We believe this is a great place. But going back to Ensign Inoue comments earlier, supporting Hawaii's economy, especially after the the pandemic period where Hawaii has been struggling in the tourism department. So my goal is to, of course, support that to make sure that there's a reason for tourism to be rebound to Hawaii. A lot of the fans back in Japan that watches RIZIN MMA fighting, they're very fanatic about this. So my ambition and my goal is to, when we do start this tournament going forward, we will have lots and lots of people flying over to Hawaii and to enjoy this tournament out here. This will ultimately lead to supporting Hawaii in the long run. So I'm very excited about the concept. Any other questions? 他に質問の方いらっしゃいますか。 If there are questions down the front, yes, go ahead, please. はい、Oh, he got hands. 正面の方。 Oh, Floyd is finished. Oh, he can't do that to Floyd. 日本から来ましたオリコンニュースの五十嵐と申します。メイウェザー選手に質問させていただきます。ボクシングの現役を引退されていらっしゃいますが、現在、現役の頃に比べて練習量というのは減っているんでしょうか。Can somebody please translate? Oh, yes, actually I do. But, トレーニングはしてますよ。 you know, I'm just happy to be here. My trainer's here. Gerald Tucker, come up, please. トレーナーも一緒に来てるくらいです。 Can you repeat the question one more time, please? Whoever made a question one more time, please, so that ますか。 Mr. Mayweather could hear the question. I got you. So You got him? It's okay. He's good? Okay. 質問は分かってます。 And 大丈夫です。 right here, this is, you know, my head trainer now. ヘッ As ド you トレ guys ーナ all ー know, がです。 my uncle Roger Mayweather passed away. And you know, 私 my の dad お is a じ little bit が older コー now. チをしてくれていたん But です you が、 know, もう Gerald 亡く Tucker なって comes ま from the す。 school of 父 boxing. ももうちょっ He と comes 年 from を the 取り過 Mayweather ぎてい school る of の boxing. で He comes from the 今 Midwest 彼にトレー in ナー America. を He comes 務め from てもらって Cincinnati, います。 Ohio. He was an オ undefeated ハイオ州 professional シンシナ also. ティ A で、 So he's my ま head あ trainer, プロ as で you も guys 無敗の have 戦 seen, you know, 歴 on social を media. 持っていました。ソーシャルメディア My など last を通 few じ bouts, ていろいろと this ア has ピー been ルもしても my らって head います。 trainer. He's an unbelievable trainer. 素晴らし And い he's トレ been ーナー working で with す。 fighters from all around the world. そして世 And 界 another 各国 great のファイ fighter ターの指導 We're を gonna talk about that chick shirt. 日本の You フ know, ァイタ right ー here, hell of a fighter, great fighter in Japan. も私と And 今一緒 he に looked 来て forward い to ます。 fighting Oh, yeah. my opponent, you know, after we collide September で、おそ 25th. らく9月 But as far as 25 me 日以降、 training, 日本の選手といろいろと試合を we す don't るこ train とを楽 as しみにして much ます。 as we did when we was competing, because もちろん、 when we 現 were 役の competing, we 時 were と比べ competing ると against 練習量 the は減っ biggest てい and the ますが、 best in the そ sport れ of でも boxing. So now ボクシ we ン do グ it a で little, ベ you スト know, の試合ができるよう we な may 準 train 備 a は常 few にし days てい and then ま let す the。body rest a few days. まあ Train a few 何 days 日 and let か the body トレーニングをした rest ら a few 何 days. 日 But か we 休ん really で don't とい train う too サイ much. クルの We 繰 do り返し more になり of ます。 just トレー traveling ニング and はそれほ enjoying ど life. You know, ハードではないです。 as far as まあもちろん This feels like a fever dream. Like this feels weird. to go out there それでも and do what I got 常 to に do. こう You し know, I た got で that きる on こ lock. とは常にやっています。ですからトレーニングは続けてます。
Next question. Shit, I hope he does kick Floyd. Spice it up a little bit. Oh, excuse me. I want to give him the mic because, another fighter from Japan would like to say a few words to the audience and to the great people of Hawaii. オーディエンスに、そしてまたハワイの人にコメントがあるようです。I'm Lane 平本。今日は通訳で呼んでもらいました。はい。代わりに僕が日本語で喋りたいと思います。My name is Ren Hiramoto. I was actually invited here as a friend, but also as a translator. Oh, he was the translator. For today, I would like to speak in Japanese to the audience. どうぞ。What is going on? This is like weird, isn't it? I don't know how to describe it. I mean, I'm going to buy it and cover it. This was a message from Mr. Mayweather. He says that until you start making money like I do, stop talking. Oh, shit. Okay. My bad, Floyd. Guess he was talking to me. Says stop wearing some dorky clothes on. Start wearing the TMT clothes, which is much cooler than yours. It is. I want some TMT. Say it. Come on, BT. What's it called? BTS? He's one of those dudes. エキシビジョンマッチだけど、俺のパンチで朝倉未来の鼻はナスぐらいに膨れ上がるとメイさんが言ってました。I know it's just an exhibition match, but with my single punch, I could guarantee you that his stomach is going to flare up like an eggplant. Yes, that's what I'm talking about. That's the dude he's fighting. Mikuru, Asakura. I got Asakura. He's good. I'm just talking shit. 今日お集まりになった皆さんありがとうございます。Selling the fight. 朝倉未来と、メイウェザーさんのパンチは、ジェット機と速いぐらいスピードが違うので、試合を楽しみにしていただけたらと思いますとメイウェザーさんが言っています。I just want to thank the audience for being here today, and again, just comparing both of us, it's between a jet and a fly, so I look very forward to having a match against him. So his stomach gonna flare up like an eggplant. He had hit poor Tension with a body shot. Tension was all crying and shit. People talking about it's fixed. That man was crying his heart out. 申します。メイウェザーさんに質問です。多くの日本人にとってこの試合はスーパーファイトって呼ばれていると思うんですけれども、メイウェザーさんにとってこの試合ってどんな意味を持っているのかっていうことと、これまで戦ったその那須川天心さん、ローガン・ポールさんとのエキシビションマッチとの違いを教えてください。Mr. Mayweather, the question is, what does this match really mean to you, especially for the people of Japan and for you personally, and of course for the people as well too? And how different would it be with your past opponent, Mr. Tenshin, that you battled against? Well, it's always good to go out and 常に test your skills. こ Even う when い you う get 試合 older, がで as き you る get のは older, it's 私 good に to とっ go て out 嬉し there いことです。 and test your skills 相 and 手が test 誰であっても your, 自分のスキルを試し、 your そして abilities また against さまざま another な young 選手に対して、若い champion 選手に on 対 the して rise 自 or 分の another 力 young を試せるのは fighter on the rise 私に or もこれは楽しみなことで fighters す。 in combat sports. So い it's ろいろな always 格闘技 good の選 to 手と test your 戦えること、 skills. これは私にとっても Tension, とてもいい経験 I になり think ま he す。 was overlooking me. You know, a lot of times, like 天 I 心 said 選 before, 手はですね、 a lot 私 of をちょっと見 Japanese くびってい fighters, た部 there's a 分 lot があ of った great のではないか talent とい and うふう great にも思いま fighters した。 in Japan. 日本には But, 素晴らしい you know, 才 as 能あ far ふれ as るファイターが American たくさんい fighters, ま what す。 we like to do is ア test メリ our カにも skills 素晴ら against しいファイターがいる。 fighters and ですか competitors ら、 all それぞ around れ the アメ world. リカのファイター、日本の So, ファイタ you know, ー、お I've been 互い able to のス test キル my をskills 試せる against ような試 different 合がもっと competitors 行わ from れれば all around the 何より world, だと思います。 whereas 私自身も、こうした素晴らしいファイターと日本だけでなく他の国のファイターとも戦えるチャンスがあればそれを楽しみにしているところです。フロイド・メイウェザーというのはただ単にボクシングだけでなくいろいろなスタイルで日本でも中国でも他でも戦えるのだということを示したいと思っています。天心選手も素晴らしいファイターでしたし、朝倉選手も素晴らしいファイターだと思いますので、ベストを尽くして戦うだけです。 the head sponsor, Limitless, as you guys have seen over and over again. Even in my last fight, the main sponsor on my belt line was Limitless. ベルトラインに名前を入れてもらっているスポンサーにも対しても私のスキルを示したいと思っていますし、to go on your phone, go check it out.
ぜひ皆さん、この素晴らしい試合になると思いますので、注目していただければと思います。そして、私、いろいろなスポンサーとのつながりで、こうした製品も出させてもらっています。これを運動の前に、そしてまた運動の後に筋肉を養めたということで使ってもらえる製品を作ってます。リミットです。Oh, this is crypto scam. 改めて感謝を申し上げたいと思いますし、そしてまた私のチームにも感謝を申し上げたいと思います。これだけ大きなチームで戦っているわけで、すべての人の名前をここで挙げることはできませんが、このシャツを作っているチームのメンバーもそうです。Oh, he's there as a merchant. そしてリミットレスの方々にもチームとしていろいろな協力をいただいていること、そして I guess those are those smart investments. これからも素晴らしい準備を続けていければと思っています。ジョーは UFC の選手も含めて、ベアナックル、ボクシングも含めて、多くの選手の指導をしています。ライジンの CEO にも感謝を申し上げます。皆さんとビジネスをできることを大変嬉しく思っています。9月の25日は私も楽しみにしてます。日本の方もぜひ会場に来て、観戦をしていただければと思います。私、ハワイで試合をしたいと思って試合をしたことが今までないんですが、例えばライゼンが、私がハワイで戦える機会を設けていただければ、それも楽しみにしていただきます。最後の質問にしたいと思います。それか、let's see what Asakura has to say. いただければと思います。Talk some shit, Asakura. 俺はこんなことをしてすごいと言ってますけれども、俺と戦うのは初めてだろうっていう。What he say? あと話いつも長いんだけど、もうちょっとまとめることできないSo I appreciate him outlining the match and everything, but just to remind you, it's the first time you're facing me. And by the way, you talk a lot, so try to keep it more compact and concise. With that, ladies and gentlemen, we'll move to the それ picture では、 taking. フ Please give ォ us ト a. セッションに移りたいと思います。Ooh. Go ahead, Asakura. Talk that shit. そのブログでやれる自信があったら試合と一緒になりたいでしょ。This is my present to Mr. Mayweather. If you're confident enough to use that as your boxing gloves to fight me, I would like to take the challenge. This one. Oh, he won. Oh. My thing has always been this. 私の方から言えること。 If RIZIN wanted me to do MMA, they would have paid for MMA. They paid for boxing. And remember, I'm the A side. So when you're the A side, you call the shots. You know, I bust my ass and work extremely hard to be the boss. No different from Conor McGregor. Floyd Mayweather is always the boss, always in control. You know, I put in my hard work to be the boss, to make you guys do what I want you to do. Asakura got shook. Got him shook. You're going to have to do what I want you to do. So if I chose MMA, I would be the best. But boxing happened to come around before MMA, so I'm the best. Ladies and gentlemen, a nice round of applause for both of these fighters. Let's go watch the face-off. Ladies and gentlemen, what we're going to do is we're going to rearrange the front here, and we're going to bring the fighters, the two fighters, up to the front of the stage. We'll bring our two main fighters, and then we'll bring everybody up to the stage. I like. Oh, Asakura gonna fuck Floyd up. Floyd, you done went too damn far now. This ain't no low ass boy like Poor Tension. Remember when Tension? There's a lot of people with cameras, but those without cameras that are not taking this on their iPhones. Make some noise. Asakura gonna fuck Floyd up. Floyd is finished. Floyd didn't bit off too much. Look at that cut off tee. Whoa, there we go. Super RIZIN.
の試合をお楽しみに。 Saitama Super Arena 埼玉スーパーアリーナで行われるスーパーライジングの試合です。おー。Oh, oh, hey! Hey, what was that? Come on, mate. Oh no, that's it. Where's the commission? I want that security guy removed. He's got to go. That's it. We can't have that. Where's the Hawaii? What the hell is that? The Hawaii State Athletic Commission. The Island Commission. And Floyd Mayweather. よろしくお願いします。 Can we bring all of you together and Sakakibara in the middle for a それでは photo, 榊原 please? CEO を中 I 心 ain't に like that. 他の方も We'll bring up 一 all 緒 of the になってい fighters ただ onto い the て I don't like no stage. fisticuffs. ファイターの皆さん全員ステージの正面にお願いします。 We got to keep these pressers clean. He went too far, security man. But yeah, it's going to be $29.99 on FITE.tv, September the 25th. Since it's in Japan, it's probably going to be like fucking 3 o'clock in the morning. The card's going to start. Let me check. I hope this dude put on a better performance than Tension, because Tension just was getting knocked all around the ring. Tension was having a hard time in there, getting punched all in the stomach. Then had the nerve to cry. Then he had nerve to cry. And then his pop, this is what his pop said. This is what Tension's pop had to say at the end. Like after his son get his ass beat by Floyd Mayweather, he goes to most of his first KO lost from Floyd Mayweather. Not bad. Like, bro, I would have been pissed with his fucking Parliament Light, his Capri, whatever that is, that low ass cigarette. Now he looked like he was happy. I'm like, bro, like what? It's about some not bad. Not bad. Like what? I guess if you get your ass beat by somebody, then it should be Floyd, right? It should be Floyd. But yeah, I don't know. I'm not going to talk shit about this exhibition because I'm going to cover it. There go Tension right here, crying his ass off. This was his pop. And then people going to tell me something the fight was fixed. Tension was getting his ass beat. Like, bro. And the man was literally in there crying, like crying. Mayweather trying to give him medals and shit. Dude was distraught. Like he was distraught. Look at him. And then to something, it's fixed. That shit wasn't fixed. Dude got beat up. But I don't know, Floyd. $30 though? Shit. Floyd charging $30 for this joint. Let me see something here. Let me pull it up. Make sure I read it right. Yeah, I got a nice Japanese accent. I thought about identifying as being Japanese at one point. But I was like, you know what? Fall back, keep that in the holster in case I need it one day. In case something happened and I might get canceled. And I'd be like, no, I'm Japanese too. Shit. I'm one of you. I kept telling you the story how about like a few weeks ago, I almost identified as being Puerto Rican. But I was like, you know what? Fall back. It's cool. Don't worry about that. Hold on. I'm trying to find this pay-per-view price for you. $29.99 on FITE.tv. RIZIN 38. I've covered many RIZIN events before. It's kind of, I don't want to say it's a freak show. But the first few shows was like, okay, like what the fuck is going on, Like, what are you guys doing? Where's it at? I just had it on screen and I lost it. I just had it on screen. RIZIN 38. FITE.tv. Well, anyway, it's going to be $29. Here it is right here. I found it for you. And what time does it start? 11 p.m. Eastern. Because it's from Japan. But I remember Floyd Mayweather didn't show up for like hours when he fought Poor Tension. So beware of that. If it says 11 p.m., the main event might not start until 5 or 6 in the morning. I'm not even kidding you. I'm not even kidding you.